Эфирге сонундары көрегот студияга Елизавета Васильева үтүкене. Абы лугар кебергенеге саңа балы хөйрага кирде, онтон үрүн каяга аты эрген логистическай кийне арылында саңа биектире илдархан көрдө. Карчыдан албында пуджон аксаана элбир, кара санаалак жон угаайытыгар кирбет туттан тугу гына бытый. Амма лугар Федот Потапов атынан Норвота эмнетин жетин өрөмөнүллер. Республикага өй уюлга түнөн кехилилер жон арылдыр бирге лорор салааны арыйдылар. Юрбал Угар Россиуна саха асысыры түйлях тренера Артур Пахомов атын уетедер паамадын нег бар болла. Эльдархан Айсы Николаев абый Угар Сылжан икке тутууну көрдө. Хитте кеберген ага саңа балы хөйлөгө кирде. Уна үрүн каяга аты эрген логистическая кийне арылында. Маннык саңа сүйрөн атын котолуустарга колобур болуун сөпкен Эльдархан этер. Сихилий келер сюжетке. Ханнадар аппакка бейбит сирбитигер эмтенер дробиебдын бөгөргөтөр жон болуп өткөн абыйлык доктору үөрүөн үөрөдүлөр. Амбулатория сүйсетте квадратный метре эннеак. Аныга аппарат көрөр истер терил толору. Манна бираз фельдшер акушерка холбон 14 кии үлөлүр. Бүннине абый жана кебергене бөхөлөккем 1905-1907 сыллагы мас балыгага көрдөрүлөрүм. Ону 2 сыллагыта карбак деген бахар бүттарам. Жол кенне Артика министерствадыттан ағыз мөлюен тырылдан, саңа балыға ана тәлетчі арылынна. Болық тоқтырға білден тұран олыз үйірілеғы суал. Чердайы бұға мандық тоқтан солы еға соқ болан қала бұд. Самолет та хыджы бад, сол да хыджы бад. Ол ең біге бияға болана аптека, оны бұл балыға арылыра самай тым бап бұрос болар. Абый лугар өссе бир белье түгеннен үрүн кайы бөлөгөр ахы үөлү атылыр логистический кийин тутулубда буалар. Тоодетер урут сибиэхей огуротахын, фруктатын, басбыстар сыанатын керейбекке кыхалгаттан ылаллары. Сороктор өссө көрдөр бүтүнөн маталлары. Онтон билигин ол тохтур. Кийин арылдан икки бүк барыта чепчээте уанна элбээте. Холобур кортопы килете сеттон 4 солковайынан бұғылыбыд, лук сеттон 5 солковайға тәңнер. Күннәх Өзбекистан арбуға дыңята килете мүхөк 4 солковайтан үрдәбет, бір үшіге еден субы кейінтен ұрақ бөйіліктерге жоғыз самолетінан үлжен берехтірі. Бұл манда барта қарабылынан телден кәләмірін чәпке ғылақты телден кәләмірін манда хранесіп олар. Хранесіп микроклиматта, аға жылғылы зимне қарылырлы қытар. Я мантан хамилютен танкирем барабут. Оно был мне бурулам, бертлютер чепскин лахам дванам тахаджабут. Бүгүнкү нахка бу индигер улустарыгар хеттерис болду. Буны деленен бартын тахам бетерабит. Аны келер неделеге манны кабаанак кийни уз күйгага арыяктырам. Онтон эхил жаңы баатагайгар терияктырам. Жетинне кайысканан жаңы бөлөк улуустарын аһынан каачии тупсуагам. Дагатан эттекке Илдархан Айсей Николаев 2-нче сүрбө 4 сылга дээри Артика бары улуугар субу маннык тутуулары ыгытарга сородактан турар. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чекускай. Бұсыл түміктенер дере республикаға 300 керене же көк төлен ұтағар қолбануға. Күн бүгін 5 нейленелі ақпуынға ұтутағыз жеға газ сетіме тардыңлан тұрар. Балағын айын 13 күніттен республикалық тоқтыру шастыққа дере босқо газ сетімен таттырарға сая апқаларын сұруялылар. Региондағы оператор Сахатранс нефтегаз компания сайтығар керен анал форманы толып үрінденер. Маныға саяпқаны бері тута программа келдерінді мәктелі әбәт. Специалистер саяпқа ерде білге петтерін суғын бірі беркелейдер. Докумона барта сөптүбі әр болағына доғы бар бұра егін бігерге тиге ұдалылар. Социальный газтағын программа президент Владимир Путин сорудағынан олыққа кейреш. Қарчыдан албында пүджон ақсаны әлбір, бұсыл тоғыз сыйын түбігінен төкіттер опсай 230 миллионтен тақсыз ол көбайы банка артатыттан анал шоттан орбұттар. Қарсан ала Джон Хугайтығар кербет тұттан тұғығын абыдай Иван Яковлев материалы. Дәрен баран бағынлай бұн көрділер картам нөмерін бары иннен кәннен. Оны бидері биттерігер машинниктаргыт болуға, түйекілінергіт болуға кеммен әппетім, онына олын арарам біспетім.
Түйкүттер бүгін бігі герой бұтуғар әрі бит боллақтырына сарсын бағар айықа сибәскі тақсықтыра. Олығын білбәд нөмерін боллағына кәпсәпәкі тұта урох тұстаққын. Ити картағар мұнне мұтқарчығын қарысты. Опсайнан келін қара саналақтар кемтенді тұтылуға суық кеге қабарытығар әрі ер бол бұттар. Құшта бағам кілеветтер әнірін. Ота онна мен білбәд өліпен мен көрім барам ұлағы. Өйдөк болуқ қанады, грамотный болуқ қанады. Қачал бұны түн қоға, мен ақ жүнгі петті әбәтін нәрі әрір жүнгі. Вообще, мәні сразу зон адықтырына, мәні атынты әсі елдер. Өчай жарары бөм. Мені көшісі әтім ол. Ұстам жем мені сразу тағарыр түліп өнім. Ол сразу ұрарын кәріп. Жон Сергей түйкіттер әрі елдерін білер, сәрәйір болбұттыр деғай бұсыл 9 сенті мүгінен сақа сірін олықта оқтырыптан опсая 230 миллионтен тақса сол көбай, сой баппұттыр. Түйкін үксігер баған үлі хетебін дейін көбулынан Жон Картатын нөмерін сыпыратын барытын тоғылағар. Әрді үксі оғынер мәқсен ұға айға түбәр боллағына келін әдірдері кітары албыныр болбұттыр. За 9 месяцев текущего года на территории Якутии зарегистрировано 2232 преступления, совершенных с использованием информационно-телекоммуникационных технологий, что на 30% больше, чем за аналогичный период прошлого года. Анализ преступлений показывает, что наиболее подверженным дистанционным хищениям являются лица, относящиеся к возрастной группе от 30 до 49 лет. Қарчы ғуырынуыны ұнағыр картаттан тұл күрді көтітер Джон кейі самай ұйын өттін тарияллар, күттулар дейін психологтар әтелілер. Олы бәтер ұруынан аймағынан келелілер, ол сата матағына ағыяқ кәмейгер әлбә қарчына өлірі құддейін әрендер әлілер. Хамы кеннер туғы тұтталар әдейін, еге штрафтан нығыд, чугас кейге туқар әтігесті. Білген срочна туғыры кіматақытына еқі қоған болу әдейін. Екенен ұмсыға баттылар. Кейге барытта, маңды кроғылар күрдің, сәпчіке қатшыны, қантанар қылат бұланды, әміске баянды, наследство ланды, қайдар аның ғаналақ жоннар әлбіқтер. Төхеде із жылы үләйттері түйкіттері тұппұттарын хен албыннағын атын көріңі үйедіе тұрар. Ол хен өз келбәқ болбаққа өйден-төйден сұхынныған қарасаналар жоны чүгіп баққа бұқатын тәйтір ордуқ. Иван Якоблев, Артем Алексеев, Саха телевидениетті, Жокускай. Сақа сіргер коронавирунын ғылжы көрдір өте күнтен күн ұлаты тұрар. Аспыт суққаға 212 кейгер енді. Жүкісі құрыққа 105-5, мәне ғаңыласқа 13, бүліге намға 9, жұрапчыға ғыз ұсалданға сәтті өйе бүліге томпығы 6 кейс ұтылында. Маны сәрге онағы солусқа 1-5 кедері түбәлтті бәретенді. Қавит табыджон түйеде өтөрбіттерін ехін әттері сендіре бұтанық жөлігер түйер. Жауыл ехін анан мінен жырықтаны олысына адылақ. Дұробетінің қачықта жонғанан бұт республикатаға кейінге қавит табыдыры қақтары тастан сылжан әмтенелер. Оны бүгін Екатерина Мосова білісті. Уадағаннақ қавит үйрекенне ұлығырбұт әтесейіні ұғығындарарға пресса-терапия балатшы көйістек. Сестрі Лена Омукова біраз анабытынан көрін аппараты 1-15 минуте кетерден сытырар. Отчығына атақ ұлының ағыттан сағалан, сұйы қам тұттағына тұмырдары кенгір дүгдай бұта ағар. Онтын аппараты басығы күндерге 34-ден біріген салғын баттағына қол бұллар, ұламылатындаран мұңытан ағуанға терделер. 10 күн алалылар, 10-на 15 минуте алалылар. Бұл баланы атақтарын білі қағаны әргейірігер, өрерігер, үшөйдің өні көмелі өр. Илейге мен бар, 10-на атақтары көрі мен бар, 10-на бұл сестері көрі мен оңыра бұд. Маңны кәнтен біткенне кейі бұдан чәпчиір дейлер. Ол чақшы дөден тұта Оксана Кононоваттан тоғылағы бұд. Ұлақанды қытанақты бастан білік ұраттағы ламырынырттың ұлатындарын елдер. Мен үш күн мен әмтен әдемін түйчі көйбін. Ковид-табыз жон әтін қанын чөлігір түйеріге үлбейі әме ұлыс туғалақ. Оны реабилитациялыр кейіне 206 кабинеттен білсебіт. Массаж бұлына әділіці где-то 20-15 минут. Көксіңе қолыр бұл пасығаны көксіңе массажды үйдемін. Бұл ұстары массажды бұл, бұл қайылдырғыны бұл. COVID-19 кәнтені тыңдалдырға үші болын ден. Реабилитациялыр кейін жыңыр дұрубетінің қачықтағы жоңғы аналлағы олиын қоруаны жаңыттан өретті біттер тағыттан сылжалдар. Барыта бейін кейіні көрін істен дұрубетін бөр көті өқті әқтер. Имені федеральны регистрға келбет жұтынару учасковай терапев направлені құрген
клинический минимум нах, ПЦР отрицательный результат тах бихеманнагитер. Кардевильбитен вакцинация. Вакцинационный аспатах тюгеннергер и фай результаты нан же антиген титрын көрөбит. Ковид-эри булан баран ахан араган бербетнен кутталлах. Ары сымнагыр болана кихи бирыйнан уркулу сергех болар. Онтан ыраханлык ыллана сылаңарынан бирде сенеленер. Кыраттан мөлтүр сенете эстер агылыр болар. Онна салгыны күске агырен камсаны жет ухалыр. Холы бір бала үйеттің абын. Анал Эрчилли қаз бирдекеге тұрғыттан көрін арастығар кемері сытан олырын әрі, сорақтар тұрын әрі жарықтарын әптер әбені әлдер. Динамик түріне жоғыры қамсаттаққа кейі илейтін түйігін көксін бұлчыңа күті атар. Лабыр бұмандық оларан кейіне әрәтіңдер мұнытынан. Дох, аға, онына бұттардар кемегер. Тонғылығын кәнілер күйшікке, онына аяғынан ұйдақ. Халгынын тахарықтақ, аға. Манна болағана бастықы күн кене он қатылағынтан сағалаған баран әлбетен егенсет, онын әсе ұяғына күтаттынлары қағып. Кейі чеген сылжарыттан орду күндіс уақ. Олейін реабилитациялыр кейінге бары қағамнеларын ұғыралылар. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Республикаға өй ұйылға түнен кейлілер жыны арылыр берге лорор саланы арайдылар. Тұстағы бір егі регион салтыда көңіледі лоқа келлерінде. Бір жеға олору арылағын үгез болбыт стационарды етерілтелер сол бұйуға. Бұтығынан өлі министерстіві да білдірер. Инвалидністі әқбейлерін сатан көрімет жыны күтті олору көрі үсті бір егін республика ғынна Санкт-Петербург қоракабар ғауырды ден кейін сөбіленген итінен олық өкелерділер. Ағаяқ кәмегер жәйіні оту специалистері анал программаны білімне әділер. Сағаландарын елейіне беріп егер сақасыры бәлем 6-15 күніттен әлбі ғынгенден ғырар кейінге Россия почтатын жетігер ұнына энергазбыт қасытығыр стационарына беріп іспундыра үлелен сағалықтыра. Маны тағынан сарсынғаттан республика үрінен 2 түгінші керінге беріп егі тачы 3 күн ұстата аналы өрәға ағыға. Түміктүр экзамені тұттар бұттар әрі адырыстарынан сылжан елейін яқсанын ағықтыра. Кім бағалағы бәйті сударыстығында өңі порталығар кейрен беріп егі ағын сөп. Уроку курдук вопростар қалылар, уроку перепись курдук, пол, возраст, место рождения, образование, опционен отутюс вопрос болар. Ханныкда документы переписчик ииты хохтах, онна эхеге бяғат бос, бяғат эппекетін бардын толырын ехтах. Туғыды документы көрдебекке. Сауын салғыбын бүлі қоратығыр қарбат жеттен көрі программанан бұйыл түверт саңа жет ұтылы тұрар. Шөлі қамытын туынан келер сөжекке. Бүлі ұлығығар қарбақ жеттен көрі программы өлелегіттен ұруыңға барыта 500 жығыл саңа желінні. Дағытан әттеққа кетігінші сүрбе 5 сылғы дейірі барыта 104-дөңіз әлбәқ квартиралағы жиелер бұ программынан көріліліктірі. Бұйыл бүлі ұлығығар по программе переселения граждан из аварийного жилищного фонда и кетігінші сүрбегіл этабынан Ики многоквартирная жекирахтах, обсая тыгынча 600 квадратный метр, он на чордон без квартира кагар. Он на тахата бу кыгылсырга 2 жетылда турар, засурочек бут ОО промстрой монтаж, он на бумя бухыл бутердери 2, ол 2 жега обсая 16 квартира кирахтах. Идбе без тыгынча 600 квадратный метр хаван турар билигин даны. Он на тэнга он на эби эссо болаан 2 тыгынча идбе кихыл этабынан болаана 4 тыгынча 12 квадратный метр уже финансирование кемес кирен турар. Ол түмігінен отут ағыз квартира выплата отмещения за измаймай жилеуден бардылар. Ол өбетір болағына аварийны желерін онытығар күнілер қатшынан алылар. Бүлік оратығар тұтылы тұрар 2 саңа жені сигма қатшықтамы тәрілтті күйі барытын ұран тұран бүгінгі күнге үлет әтім нәқтік барар. Дәр жаңы бұғы сұрайсы үлетін бітерді біт. Онына топылені запыстанан іс үлеті баратурар отделкада, ол өбетір кафель ұрута, онына чистовай отделкада. Кателіне бұтын болдыған ача неделеттен ұртты болдыға үлі тұрар автономы кателіне дедах. Аделкі оны мұқыры процесс үлетті үрінде оны мұқтар үлілер, таджығы мұқтар. Оны спес үлеттігер, оққа, отын тарда аныгар, сварқы үлеттігер,
отопление, сантехнику, это плохо утрили, бригады тренер. Харбах Труктах, Эргеджиаголора, Диана Новгородова, Иетинен, Буил, Санджиага Кохерю, Белемненеллер, Генилер Корат, Корат Курдук, Толор Хачалилах, Тазджиага Кохерлертен, Ордук, Уереллер. Мин Билигин Улапутем, Джебер, Бибир Солордум, Санга Сила, Санга Джиага Кохерю, Олох, Мин Билигин Улапутем, Гембелем Хачавут, он на Хаджиане Долгек Витевит. Эти курдуга районга тутуллар жейлер этиллибит болжаққа түміктен ехтере, онын өссі әбі, түрдөні сыл, бүлі коракка, етенне уан сәтті ғыл кығыл сыр бөлігер саңа жейлен еға. Онтон бұ программа үлеті кәлерін екі сылларға салғанан бара тұруға. Анна Василева, Александра Хабытчарова, Саха телевидениеті, бүлі. Түгірік сыл бүппет түбікті әқті ғайысты батың әйттірі қыстыққа керелілер. Бігегі таты тағы ұстыр біліқ бүт Максим Савин салаячылақ победы қачықтамы тәпеділісті әқтірілді үлетін күтті білісті. Жосығынғы победы қачықтамы тәпеділісті әқтірілді қотануғар сарсырды әбдеттен үлек өсті орғуер. Бұ тәрілдеттен қарысты қалбары баққа отут түйет сылыстады ғыңық сытынан үлілен кәлбет Анна Никулина сарсырданы үйді жағайар түбігер сылжар. Бұ үйттері мантан салғы үтік өлгі тиен тұта астанан мағығынларға атыға тақсығы тұрдаға. Бейхайлықтан алтынны үйгер кәлбет. Икі ғыңық сыт бар, икі хатачы бар. Опса үйеттің күнерүйрүйт, 5 сантинер, 15, 5 сантинер бөлісейін бара. Тәрілді бұ қотона 2-тіңінші 13 сыллаққа тұтылы бұта. 2 сыл қыстан баран әтетейді табылы баққа әрге қотонларынан сылжы бұттара. Өремен ұйтан бұлырыңыттан манна қыстығылар. 1906 ағуан 6 сылтан үлелер Иван Павлов кейін қоң механизированы қотону үлелерге табығастағын бәлетер. Кәләтті бұрды көтіп, дайақалығымын піттірігінді. Онта бұл қотуларын тағараммам бұл отуырық бұтты. Ой, ұлғатам мұна. Онтан әбеттен кәкелем ұлғатығып бұл. Оттырың бітен біттірігінді. Тәрілді бұ сайын ағыз 104-ді нағыз тонны оты отты обыд. Етені 204-ді алты ғасырға турақта құлтураны ұған 205 тонны сейлестәк, оны 200 тонны сенаштақ. Маны тағынан 100 тонны оты нехіленеға атыла обыд. Бұйыл тұға әстіватын министер істеветін анал программатығар күттан сүйілерін ақсанын әлбәп біттер. Нөмігіттен әкаферма тұймады ден тәрілдеттен әтті оң. Ikki tuhunca on tosallah terus terhastare atlahan alu but subsidi programatna. Vazmisenya lah tohan agus berian. Yut od bulanin toluruga uluska bir bastin kordarulayak pabiedalar 200-ten taksa inak suyulayak 500-ten taksa salgılak bayılgı kıstıkka etenge yüktenliler. Praskovya Tatarinova, Stepan Atastırov, Saha Televidenie, Tatta. Амман елеген Федот Патапов адынан нарот айымнитын жетін бұ сайыңыттан өрімен үрлер. Бұлырын коллектив культура националы бірайықы күттан ғран сүйбіле. Ол қарчынан чуалан көрі өтчі салатын саңырдалар. Федот Патапов атынан культура жеті 1995 сыллаққа арылан үрлеғыттен, нәхелейіне сыңнялаңын иллен кемін туғалақты қатарарғар ұсылобиет әрер. Маныға жон сәрге керей кетін күтталты харығар сөптөк тұпсағай анығылғы тұтулары, өремен үлелерін сылайы ұғытар. Бұ үлелерге барытығар нәйлек жағалтыта күйіс көмі болар. Министерство культуры ұғытар конкурсы құтыпыт ғранға. Бұл ғран болағана нац проектінен бірар культура дейін. Олыны күттамыд, әтенге ағамыд 11 миллион ағыс 100-тігінші күлді қачынал бұппыт федеральный бюджеттен. Оныңтын бұ бәйбет әттіптен 710-тігіншіне пеппет, енді ғана мұты 12 миллион. 500-600-тінші құрдық сумалақ бұл ремонт үйлелер бара тұралдар. Нарота емден жетін специалистері арас тағымнақ ғран бірайы күлелергер күттаннар материалінай технической базылара бөғір күрігер жылу алылар. Ол құрдық 2-тінші 19 сылға тағыржы тұрар құмылылар сығынаны. Онтын бұйыл алықтақ көкілігіне үйір программанан светодиодынай 2 кулисалақ экраннар кәлін тұруқтара. Бұл зрительный зал проегін. Дизайнын экстра проекттен кампания ұңырбыда салаячы Анна Патапова. Ұрут бігеге зрителіне зал бұты кейі сауын мәселіақ бұл бұт бұллағына, бұйыл тұқ лоджи кесе тәсі білді біт, онына оң ағыс мәсті бар бұл оғай бі. Онына әбі оператордар, звук оператордар, экран үләхеттергер үйе кабинка бар болыр. Реконструкция үлетін тендері ағын диапазон қатшықтамыд әпетнесті әқтірілді ұғытар. Сайын ұстата көрәтші салын бүз бүтінні көтірен, анығылы мағуаннан тұтан оңырын тағары ұқтыра. Перед нас бұла, ребята, они обделку сделали, мы полу выполняем, скоро закончим. Үрімен үлінері сәтіне үйгі түміктенәннәр, аммалық тоқтырын, сүргелерін күтіғар, қарақтарын өрдер бір жағын жетінен болуға.
Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Саха телебидня, это Амма. Сахасырын история тегер дөпсін олуғын аға уға Афанасиевтар туғар олақтары. Бұтығынан Анна Маякунова саңа кенегететтен сейлей біле қызып. Монография кенегенін Национальный библиотекаға куяр сетеменден ағачылар кебірендерділер. Лаушынай түріккел орбыт саңа тағары Афанасиевтар, Неустроевтар, Белолюбскайдар аға уыстырын төрдін уғын дерегіне карьер. Автор оны архив материалар кірсегенен сейлей өретен түгінші сәтті 106-нағы сылтан сағылан сүрбеусе бастығын арғар дерекеме қабан сұрылды. Онтон бухалың аймақтан сақа бастықы көріне өрақты әқтірі тұмыс тұттар жона етілден тақсы бұттыра. Етегінан баран Афанасиевтыран ғардыз дөпсіну лұхұттан білдер аға ұға дейір тұтақ. Таттар осындыра, Сунтар Поповтыра, Чурапчы Николаевтыра, кенлері күтті бір сыжандағы болан өркен өйдіғы үрдік культуралақ чағылқай көліне тәней біде. Кеннекі бұл кенігаға тірегірен арас құдожастығынна айдағаны. Арас научно-популярный, да кенегелер тақсалдыргар, бұ кенеге ақылат болуын сөп. Онна беге бұ біліңе уяға қаяндағыны бейбіт әлейті бұтын көйіт дүйақ тәқпет, етек тәқпет, оны көйен ет тәқпетіне, иппе тәқпетіне беге история бұзаптарға көйен әппет тәбе кәхімелі әқпетін сөп. Ол, онна солты берерініттен бұ кенеге ағы ұғын история түнверетін бұ маннық тоқтары ағығыстарын өмінің әлейтәні бейге етек тәқпет. Нюрбал Угар Россия уны сақасы сыры төлях тренера Артур Пахомов атын өйтетер паматын негі үрілі бұйгар еділар. 4 метрі ғындағы баронсы паматын негі скульптар Сергей Лукин ұрды. Артур Пахомов 2 нұроттар екерділеріна класта 12 Россия уны ССР спордың мастырдарын сүйірбі спорт мастыргар кандидаттары етен тұқайын тағарбыды. Ол егер кейк боксинга Андойды чемпионын Александр Иванову, Олимпийская ойнылар призердарын Европа үстігілләк чемпионын Георгий Балакшыны, Олимпийская ойны күттілағын Европа икке түгілләк чемпиона Василий Гуровы онына датын үгіз спортсмены итпіт өреппіт сүнкен өңілөк. Школа атыңерілінің, республиканская школа, Олимпийская резервы, бүгін памятник ағылынны, өз книге тақшықтақ, документальный кейіне тақшықтақ, Артурны кеніштіғының мүзінірінің турнир өтіліқтақ. Әйілгеттенді, үйтбекке де үйтбек сұлтанды, основной тұрқын. Артурны кеніші үйетті тегдер, атыңын ол тақшықтақ мероприятиялы. Бүгін намыңа аңдойды тағы конкурстар лауреаттыра Сочтағы Олимпиада мұсың ұқтарға конкурғын кайылаға мастер Александр Шадырин мастер қылағын сағалады. Тәрәхен мастер мұсқа айар үлетін сүрбі 5 сылғарынанына. Кенде саз қағамын материалын тұттан үйер әммет намынаға педагогистік колледжін ендігер мұс скульптурының орын тарықтақ. Оның бағылақтар мастер класқы сылджан әлбәң білейіне практическай көмені ұлан барықтыра. Субботы күн республика білдер мастердіра келен Александр Шадырин айыр өлетін сыналықтыра. Оты бұл меған әқпір, бұл сақыр әйелгер бұл бақа, намғыры бұл бақа бұл аңдай дүгі, әме бастықы мұсыңы құқ болары бұлы, оны тұп оны бұл боровалағын ден болар. Оны тұ қайда болары білдіпет, арида тоңыра. Тоңыра кейіндері арейді бұтан, оны ұттын түхі ұйарынан, түхі қоңнабақы тұрынан оңыру оқпыт, ол кәнетті түйін 16 градус егім болыр. Оның тоңыра денеріне біт, оны ұттын бұқы барғытын кәлен, тұн маңны көлжеттірі кәленгіт көрергітігер, қасқаты өргітігер үңіремеді. Бүгін 6-ні 14-дүз күні Бокуроп таңара күні. Сақыларға православына етәғәлі ұлынлары ұқтарыттаныла Бокуроп ден таңара бар болбыда. Бүгін өттен күхінгі күні ағылылар, мұз, өссі да чара, сол рәрі, бұлыр ғылылар түннік мұғынлалары. Бокуроп қайдағайда күхіна мен нұк. Қаз бірдей сүйілі ағастағы ғыл жыл тақсар отторын мастырын ағыналылар. Ұрқы сылдарға Бокуроптан сағалаған бастықы дегені өлірі, сорох көйлерге мұз кейіні ұяр болағына мұңқа сағаланар кеметі ден Джон санатын өлістер. Бұл, аты Бокуроп жылбет, мен балатшы от, әлгәлі құрдықты. Әті ұтуақ, бұры туған тәді үшкі қар дейреті дейді бұл, қайыз қалып, үшкі қар дамыран, ереттеді. Бұл Бокуроптан сағалына болар әді. Бізді білген қылағар әпті. Сүйілі ақсадына сүйілден ағылан құмайын, ұбақы бағына дейін. Күнің ғын күйірі бұлан дейін.
Сонумутетенник, хетенге болуң көрсөк кадири.